Hai guys, ini hari Senin, ini puasa. Tadi pagi aku jalan-jalan sama kucing aku sama aku. Ini kucingnya yang ikut. Ini, hai. Ini dia lagi sakit, ini kasihan banget. Terus sama ini paling melumuk ya. Ini mau ketemu pipis. Maaf kalau lepas ya. Terus sama di rumah kita tawarin seperti warna kemarin. Yang satunya nggak tahu di mana. Aduh, nah kan ini kan lagi sakit. Nah ini nanti ya aku mau bawa untuk diobatin karena kasihan. Kata papa aku itu bedanya apa borokan gitu loh ya, pokoknya itu deh sakit. Oke, saat ini kan jam 6:30. Aku mau coba syar'i buat Idul Fitri nanti karena ini puasa baru hari Senin, baru 1 hari. Oke. Ya, kakak masih tidur, kakak masih tidur jam segini. Aku mau kemulik kakak aku pakai kemulik. Gak, ini ada orangnya ya, malu nih Kitty. Beginilah rumah aku. Ini punya mama aku, bagus. Ini yang punya aku. Hei, ini baju aku buat lebaran. Oh, nah ini maaf ininya kelihatan karena kayak gini lah. Ini nanti ini aku mau pakai buat lebaran. Plastiknya buat mainan. Sebelum aku mandiin, kau mandiin sih agak jadi mandiin dah. Mandiin enggak ya, nggak usah deh. Nanti kalau mamaku udah berangkat jualan ke sana ke pasar ya, nanti aku ikut, nanti aku jadi kasirnya. Bahagia banget. Dia bisa bantu aja. Derita kucing pemalas, kalau jalan lama banget ya kan. Ya enggak, berapa 5 berapa 4 5. Kalau kamu berapa 2 berapa 3. Dan mas aku mau berangkat ke pasar. Aku mau ngapain deh dia? Aku mau ke belakang. Coba. Ya. Oh. Ada temen enggak ya? Oh iya, ada temen aku. Cuman kan SMP ya, temen aku itu udah SMP, tapi aku masih kelas 4 SD. Oh. Masa temennya sampai besar-besar. Dan semua temen aku di sini TK, PAUD, SMP, SD-nya cuma 1. Coba bayangin. Oh, nggak ada, adanya kayak gini cuma sepi ya di sini. Hawanya tapi asik. Ya, aku punya kolam ikan, cuman temennya kotor ya, maaf ya. Dulu waktu baru jadi masih bersih,
ininya juga bersih, berantakan kayak gini bersih banget, masih bagus ya, masih kulitnya sekarang udah gak ada ikannya, debu-debu doang. Wah, kayak gini dulu buat aku renang. Iya, karena itu asik banget deh rasanya. Oke. Ini ada tulisan-tulisan gak genah ini. Amin, love, Ana, Buka, Kristina, Paiman, Junot, Abinayu. Kira-kira siapa ya yang nulis? Enggak aku ya. Tapi tulisannya bagus banget nih. Karena terlalu bagus lah. Ada kelihatan. Oke, aku mau tanya papa aku nanti jadi beli apa enggak. Udah pernah makan? Oh, mbek kowe ya, nang isore ulah katok kowe ya. Mbak Ica kono andine kono. Oh, ada burungnya. Di atas ada burungnya. Yo, balik meneh sing ireng bil. Lho, mbek sing ireng lho. Yo, malah ape ring dilo. Oh, ini rumah tetanggaku. Itu dari jauh. Dhuwur anu ora ana fungsine. Yo. Yo nek udan kepiyor nek panas. Ada rumah yang baru dibangun, tapi udah agak jadi ya. Kucing aku ada di situ. Kenapa sih? Lah melu anu ora iki mono. Anjinge mami. Oke, ini vlog yang part 1 ya. Nanti ada lanjutannya part 2. Oke. Dan part 2 nanti aku beliin obat kucing aku. Mungkin. Oke. Subscribe, like, comment. Bye bye. Ini loh. Bye bye. Dadah. Nanti lihat aku ya, lihat anak aku diobatin. Kasihan loh, doain cepat sembuh ya. Iya.